Гавриил Спиридонович 80 сааһын көрсөр бэлиэ күн Сургулук нэһилиэгин киинигэр ааҕар балаҕан иннигэр киниэхэ анаммыт сквери үөрүүлээхтик арыйыыттан саҕаланна. Саҥа сквергэ учуонай олоҕо-дьаһаҕа айар чинчийэр үлэтэ сиһилии сурулунна. Өссө биир долгутуулаах түгэнинэн «Тымныы мин олоҕум уонна айар үлэм суолдьут сулуһа» диэн кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Онтон бу кинигэ холобура түөрт түһүмэҕинэн таҕыста. Бастакы түһүмэххэ ахтыылар киирдилэр, иккис түһүмэххэ научнай үлэтин туһунан чинчийиилэр киирдилэр, үһүс түһүмэххэ бу оҕолор эһээ дьыл уобараһын туһунан суруйбуттарын киллэрдилэр. Угаалаах дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэр өссө биир арыйыыта дьыл эһээтин уобараһа буолар. Дойдутугар бу күн кини төрөөбүт тэлгэһэтигэр кутаа уот уматан, саҥа сылга үктэнэр күннэри ааҕан саҕалыыллар. Онтон Саҥа дьыл үүнэр түүнүгэр саҕаһы уматан ыраастанар сиэри-туому толороллор. Бу тэтиҥинэн оҥоробун оҕолор. Бу хаамай абааһы куттанар маһа. Оһоххо били түүн уматаҕын дии. Ол онно хаҕаһа уган бараҥ, маннык гынан баран уот аайа каабыйа. Оттон били һээхэй үөрдэр көстүө харабайдар түөрэ тахса бара хаалар. Маны сэргэ оҕолорго анаан күөх харыйа уотун уматыы эмиэ үтүө үгэскэ кубулуйбута хас да сыл буолла. Биир, икки, үс, харыйабыт умай! Биһиги бу эһээ дьыл бырааһынньыгын 2013 сылтан бэлиэтиибит. Кини идеятынан кутаа саҕаһа уматыыта барыта кини тиэргэниттэн саҕаланан манна дэриэбинэ тотугар улахан кутаа уматыылаах, улахан концертаах, тоҥ балык кыһыылаах, конкурстаах Тыалчаан Харчаана диэн конкурстары сыл аайы ыытан испиппит. Дьыл эһээтин үбүлүөйүн дойдутун дьоно кыратыттан улаханыгар тиийэ бэлиэтээтилэр. Онтон угаалаах кэлэр сыл халандаара уонна үс баҕа санааны толорор ымыыта бэртээхэй бэлэх буолла. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.